Et bref, nous, c'est parti du coup pour Mushoku Tensei, saison 3, épisode 4. Juste avant de commencer, n'hésite pas à rejoindre le Patreon si tu veux voir toutes mes rediffusions d'animés, films et séries. Il y a plein de contenu gratuit qui n'est pas disponible sur YouTube et du contenu payant pour ceux que ça intéresse. Donc va jeter un coup d'œil, le lien est en description. Allez. Oh là là. Qui vois-je? でもゼニスがあんなことになってしまうなんて。死んでるよりはいいだろ。 C'est vrai. 家族に囲まれてゼニスもきっと幸せじゃろう。頼りになる息子もおることだしの。噂をすれば。ようご両人。おはようございます。 Oh les petits groupes. 今日立たれるんですね。なんだよ先輩、寂しいのか？そんなんじゃないですよ。ま、先輩の家も落ち着いたようだし、ここらが潮時ってな。 Et du coup ils partent. 義理立てとしてはちと長すぎたくらいじゃ。 Ah, ils sont sur la tombe de Paul là. J'avais pas capté au début. 私の式には参加してくださらないのね。 Ah, ça va se marier là? エルフの式なんざ。なんですって？なあ。 Non, je crois qu'en plus elle a vraiment changé en vrai. 相変わらずですね。そうだ、先輩。忘れるとこだったぜ。 Ouais, petit passage rapide. Salut Alex. T'as déjà réveillé? Ou peut-être t'as pas encore dormi en fait. パウロの分も入ってる。それと俺たちからほんの気持ちもな。キス。だから新入りでいいって。 Ah la 家 tease. 族も増えて何かと入りようなんだろ。遠慮せず受け取ってくれって。 Papa, et ça le met bien. 家 Hein. 族を大切にな。はい。 Oh, opening. Oh, let's go. Ils ont quand même gardé le côté insert song avec les visuels. Ah, ça, je suis content. Pour moi, vraiment, c'est vraiment c'est un vrai charme en fait. On va voir l'OP avec les visuels de l'anime, voir ce qui se passe et tout. C'est tellement cool. On change de secteur, on part pour Osaka aujourd'hui. Ah oui, comme t'avais dit hier, du coup. Pour le pop-up. C'est un fou. Putain, et franchement, chaque fois que je vois la maison, je suis choqué. Hein. Vraiment, c'est un palace. Ok, ça s'appelle potager. そっか。そういえば、今の俺って収入ないんだよな。妻が働いて夫が無職ってのはどうなんだろう。アイシャ、母さんはいつからそれを？ C'est vrai que là, Rudeus, il va devoir commencer à reprendre un peu ses activités hein, pour se faire un peu d'argent. 最初はお母さんも止めてたんだけど、私が庭いじりすると手伝ってくれるの。ゼニス様、私より上手なんだよ。ロキシーさん、なんでやらかすんですか？ゼニスはブエナ村で Que des bons souvenirs, hein. を大切にしていた。その辺も関係しているのだろうか、この行動は。何はともあれ、記憶を取り戻すきっかけになりそうなら止めることはないか。ところでアイシャ、母さんのことはお母さんと呼んでもいいんだぜ。うんうん。お母さんがゼニス様か奥様って呼びなさいって。あ、リーリャさんが？徹底してるな。まあいいか。家族であれば呼び名なんて些細なことだ。それにこうしているのを見るとまるで親子だ。On va dire ça, ouais. 今日お休みなんだよね。あ、だったら後で
私の部屋に来て。 Ok. ルーシーちゃん Oh, Lucie! Non. なかな Ah, か la 笑 rue って des くれ Hussins. ないな。ルーデウス様の小さな頃を思い出します。 Et Paul faisait la même chose. そうやって Bah tiens, ル oui. ーデウス様を笑わ On せ s'en ようと rappelle, hein. 確信しておられました。そうですか。そんなこともあったっけな。 Il s'en rappelle pas? Quelqu'un est tombé? なんでしょう。ちょっと様子を見てきます。アイシャの部屋 La に poupée. 異常なしか。誰だ。 Qu'est-ce qui se passe? Un monstre? Une plante carnivore? Ouais, ça c'est une plante carnivore. Ils nous font peur pour な rien. んで今まで黙ってたんだ。言おうと思ってたんだよ。でもお兄ちゃん忙しそうだったから後にしようって。そしたら先に見つけられちゃったの。C'est pas dangereux ça? トレントはこの世界の魔物の代表か。 Ah non, très commun, 言って ok. みれば某 RPG の Ouais, スライ ok, ムのよ donc うな ça va, 存 c'est 在だ。 pas... しかしこいつ最初から動いてた。 pas っ dangereux. 最初は動かなかったよ。てことは何かが原因で魔物化したのか。何か変わったことはしてないか。特にはしてないと思うけどな。あ、でもたまにお風呂の残り湯を与えたりしてたか De ら。 l'eau tu bats? シルヒーやアイシャの汗が溶け出した残り湯。なるほど。それならエッチな触手を伸ばすようになってもおかしくな Ah, い。 tout de suite rue des Hussins. わかるか。 Mais il est parti en cacahuète là. まあ原因が何であれ。役か Allez, ど je うか t'ai して処 cale, 分 le した devoir 方がいい m'appelle な pour React, mon con. せっかく育てたのに Merci hein. 何も焼くことはないでしょ。アイシャ、こいつはトレント。魔 Mon 物 con. だ。 Ça me tue ça. ちっちゃくて可愛いよ。大きくなったら人を襲うかもしれない。危険だ。人を襲わないようにちゃんとしつけるか Ah ouais, ça veut le... ら。ねえお兄ちゃん。 En mode domestique. でもいいでしょ。可愛くしてもダメだ。だってこの子何も悪さしてないよ。 Pas sûr que ça soit une si bonne idée, hein, mais bon. 見てて。お手。 Oh! Ah, ça lui a déjà appris des petits ordres. ねえどうしてもダメ。ダメだ。 Après, peut-être わかった。 le mettre ど autre うして part. も hein. ダメって言うなら私にも考えがあるから。あのことシルフィーネとロキシーネに言うから。地下室の隠し部屋のこと。隠し部屋ってまさかあの最大の Oh non, Aisha. アイシャ、俺はお前のためを思って。私はお兄ちゃんがどんな変態でも Ah 気にしないけ ouais. ど、シルフィーネとロキシーネはどう思うかな。特にロキシー Ah, ネ elle は est ず forte, っ hein. と昔のパンツをあんな風に飾られてどう思うかな。なんてやつだ。人が安全をと思っているというのに脅すなんて。あーっとどうすればいい。どうするのがベストだ。おー神よ。Ouais, t'as pas le choix maintenant. 私の名前が聞こえましたが。 Tiens, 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 va, tiens, なんでロキ Roxy. シーがここに。 Justement, 学校は tu tombes à pic. してしまいまして。あのね、ロキシーネ、お兄ちゃんがロキシーネの。 Ah, comment il danse. 本当ですね。そうなんですよ、ロキシー。アイシャのやつが栽培するとか言い出して。でも魔物だし危険でしょ。ロキシーからもダメって言ってやってく Et れ là, ません Roxy か。 sera d'accord. いいのではないですか。 Allez, hop là. トゥレントもきちんと育てれば人に懐きますし、 Ah. この大きさなら危険なことはないでしょう。そうなんですか。はい。ミグルド族は畑の害鳥よけに飼育してい Comment ま ils す se sont regardés. あ、そういえばいたな。 Il s'en sort bien. アイシャ、お兄ちゃんが間違っていたよ。お兄ちゃんも私のことを考えてくれてたんだね。ああ、 Elle l'avait compris, mais elle allait quand même cafeter. Hein. じゃあ
あのことは黙っておいてあげる。 Et c'est vrai qu'elle peut le ressortir quand elle veut, ça, du coup. 何なんですか？こうして我が家のペットにトゥレントが加わっ Et un de た。 plus dans la grande 名 famille. 前はビート。 Beat. それにしてもあの祭壇を見つけるとは本当にメイドは侮れないな。お Oh, Cliff. お、普通の魔術だけじゃなく結界魔術も無効化できるのか。幻の魔石と言われるだけあるな。ええ、もっと詳しく調べていきましょう。ああ、先日ギースからもらったヒュドラの鱗は正式な名を旧魔石というらしい。実験の結果、その効果は魔力で生成されたものを瞬時に分解する Oh. というものだと分かった。実に厄介な能力。相手だった。今日はこれくらいにしておくか。 Intéressant, cette gemme. もう少しだけ続けませんか？別に構わないが、そんなに急ぐようなことか？いえ、そういうわけではないですけど。でもまたいつか家族に危険が迫ることがあるかもしれない。その時のために今できることをできるだけやっておくべきだと思うのだ。もう誰も失いたくないから。ルーデス。 Les belles paroles. 師匠、遅くなりました。ザノバシーロン、ただいま参上いたしました。いや、遅すぎるだろ。今日は旧魔石の実験をするって言っていたじゃないか。いや、つい時間を忘れて研究に没頭してしまいましたゆえ。 Dans ses 例 recherches. の自動人形の研究か？どんな感じなんだ？それがですな、人形の内部を解体したところ、中心部に大きな魔石を発見したのです。てっきり一つの魔石。グランドマスター、これできました。表面に魔法陣の刻まれた小さな魔石がいくつも組み合わされてできている Montre ことがわかりました。これ Oh. は今までの常識を覆す大発見ですぞ。いかがでしょう、ジュリの修行の成果は。世のひいき目かもしれませんが、 Et 師 franchement, 匠の作品にも引けを取らない出来ではない elle s'est かと。 améliorée de fou. ああ、いい出来だ。師匠の目から見てもやはりマスターよかったな、ジュリ。毎日コツコツと修行を続けてきた甲斐があったな。そんなにすごい出来そうだ。焦ることはない。目の前のことをコツコツ一つずつやっていけばいいんだ。改めて見てみたいな。みんなと一緒に。 J'espère qu'on le reverra d'ailleurs, こ lui れ là. からうちで晩 J'ai ご plus 飯 son のこと nom だ。au perso. なんとよろしいのですか。ああ、ルーシーをみんなにも紹介したかったしな。そういうことでしたらお言葉に甘えさせていただきましょう。グランドマスター、ありがとうございます。ジュリ、粗相のないようにするのだぞ。研究はいいのか？はい、ひとまず今日のところは。明日からも引き続き手伝いをお願いしてもいいですか？ D'ailleurs, c'est bizarre que Nana ne les aide pas. 任せろ。ありがとうございます。さて、魔石の研究もスペルド族名誉回復計画も進んでいる。家族との関係は良好。何もかもが順調だ。あとは En tout cas, il y en a du monde. そ Hein. ろそろ次のステップに進む頃かもし Franchir れ une ない autre étape. Se marier à Roxy. ね、いいでしょ。お願いしますって。 Oula. 一回だけでいいんです。ちょっとよく考えてみてください。互いに悪い話じゃないはずですよ。 Il parle de quoi là? 確かに今はちょっと嫌かもしれませんが、でも長い目で見ればきっとお互いにとってプラスになるはずです。ね、いいでしょ。そこをなんとか。生徒会だ。このフィッツだ。フィッツ先輩、最近ずっと可愛かったよな。ルーデウスが女生徒を襲っていると。 Bah, c'est pas une élève, hein. C'est la prof là. フィッツ、あとは任せる。 Ah, qu'est-ce qu'il veut la Rudeus en fait? 第三だ。女生徒ですか。仕方ありません。まだロキシーが教師だという認識は薄いみたいですし。あのねルディ、いくら結婚したからって無理は良くないよ。女の子には嫌な時もあるんだからね。うん、もちろん分かってるさ。そりゃロキシーの方が上手かもしれないけ Plus ど、 doué? 僕だっているんだから。 Attends, il parle de quoi là exactement là? もしかして。 C'est bien ce que je comprends?
Ah mais Rudeus, arrête de forcer comme ça. シルフィが嫉妬してくれ Et il est content, hein. 嫉妬って Quelle ことじゃ enflure. ないけどてる心配いらないよシルフィもちろんシルフィを仲間外れにするつもりなんてないからそんなじゃあ3人で Ah oui. ああそうさ二人で一緒にロキシーに教えてもらおう私はまだいい Ah とは non, 言 ok, って il ま parle せ pas ん de ça, ok, rien à voir, je そんなこと crois. を言わずにシルフィだって習いたいだろごめんルディ Ouais, de quoi on parle? 何の話だっけロキシーに水曜級魔術を Initié 教 à え la てもらおう magie de と l'eau 思って頼んだから royale. Ah, il m'a eu. Ok, ok, rien à voir avec ce que je pensais en fait. À la fin, ils sont forts, hein. 松風はいい馬です Ça aurait pu faire polémique, ça. Hein. 言うことも聞くし Rudeus qui force Roxy pour hein, そうだねこんな立派 faire な馬はめった des に choses ないよ hein, malsaines. シルフィは馬に詳しいんですかいや On s'en sort plutôt bien. でもアスラ王宮で最上級って呼ばれてる馬は何頭も見たよ騎士団長さんが乗ってるのとかさぞ立派なのでしょうねあーすいませんもちろんあなたも立派ですよ何せグレイラット家の馬ですからね師匠カラバッチョを覚えていますか En vrai, ouais, en fait, là, c'est clairement un épisode. 懐かしいですねあの時もこうして馬に乗っていきました Comment ね dire ça? 何の話 Un peu 私が nostalgique. ルディの家庭教師をしていた時の話です Parce qu'on se rappelle, Roxy avait fait la même chose avec Rudeus étant plus jeune. そっかそういえばここら辺の雰囲気ちょっとブエナ村に似てるな言われてみればそうかも Ouais, exactement ça à quoi je pensais en fait. Ouais. あれから随分と時間が過ぎた。教えると決めたからにはきちんと教えるつもりです準備はいいですか Et ça, Ouais. ça va être quoi comme 大丈夫 sort で hein? すあの木に向けて水曜級魔術ライトニングを放ちますよく見ていてくださいはい Vas-y, montre-nous. では始めます Roxy et Rudeus sont combien d'un litre d'écart? Roxy, elle est full âgée en vrai. Je sais plus elle a exactement quel âge, mais il y a une très grosse différence d'âge. Hein. Même si on dirait pas. Attends, mais c'est la même technique étant plus jeune, hein, mais en plus puissante, j'imagine. Ok. いや違う。そびえ立つものが見えるか傲慢なりし帝の恩敵が我は神なる剣にてかの者を一撃に打倒せんとする者なり光り輝く力を持って帝の意を知らしめんライトニング Oh la puissance! Ah oui, ça anéantit l'arbre carrément. Il y a plus. Oh waouh! Ah par contre ça consume tout le mana. 成功してよかった私の魔力では杖を使っても一度が限界ですので Ok, c'est vraiment limité quoi. はい師匠使えそうですか Bon par contre là, je pense que Rudeus, ça va être beaucoup plus puissant. Là, il va avoir une tempête dans tout le pays carrément. Attention. 雄大なる水の精霊にして天に上がりし雷帝の王子よ我が願いを叶え凶暴なる恵みをもたらし矮小なる存在に力を見せつけよ Ok. すごい体に打ちつけて威風を示し大地を水で埋め尽くせああ雨よ Oh, elle le revoit étant plus jeune. 全てを押し流しあらゆるものを駆逐せよ雄大なる光の精霊にして天を支配せし雷帝よ Ah, franchement, le faire du premier coup, hein. 傲慢なりし帝の王 Quel génie. Hein. 我は神なる剣にてかの者を一撃に打倒せんとする者なり光り輝く力を持って帝の意を知らしめライトニング
Waouh. Waouh. Oh, wow, la puissance. Montrez l'impact. Et il a fait un cratère, non? Ah, c'est beau. Le flex, hein, devant ces deux femmes. Il sait ce qu'il fait, hein. これでルディも水曜級魔術師ですね。ちょっと悔しいな。結局できなかったのは Oh, 僕だ cette け fille qui a pas réussi. 私でも5回に1回は失敗しますから。 Ah, elle échoue une fois sur 5. ルディが一回で成功だもん。やっぱりすごいよ。そうですね。そうなるだろうとは思っていましたが、ああも簡単に成功してしまうとちょっとへこみます。 C'est vrai que pour lui, on aurait dit un jeu d'enfant. ああ、綺麗。綺麗だな。最近自分が夢でも見ているんじゃないかと思う時があります。夢？はい。私は今でもあの迷宮の中にいて、死ぬ間際に幸せな夢を見ているだけなんじゃな Et いか d'un と。 coup redit, ça arrive. 私はこの半年で随分と幸せになりました。 Il l'a 結婚も sauvée. できましたし、教師に Elle も s'est なりました。 mariée, est devenue シ professeure. ルフィーにとっては Une grande 邪魔者か famille. もしれませんが、私はこうして3人で馬に乗れていることを好ましく思っています。邪魔だなんてそんなことはないよ。僕だってロキシーと仲良くできるのは嬉しいもの。ルディの取り合いになったら多分僕は勝てないからね。 Ouh. Une dure 僕の phrase, 場 ça. 合は運が良かったんだ。ルディがすごく困ってる時に再会できて助けることができたから。 Ah, そう donc じゃ du な coup, きゃ pour 僕なん elle, てルディに見向きも c'est され une ないよ。 chance, quoi. そんなことはないと思いますが。 En vrai, c'est un peu triste la vision qu'elle a. 俺だ。ロキシーに連れ出してもらったから外に出れた。シルフィーが許してくれたからこそ今の幸せな状況がある。そんな俺が二人を大切にすると口にしたところで上辺だけのものにしか聞こえないだろう。だから行動で示していこう。 Mhm. 彼女たちを家族を守るために。 Épisode 4, Maître Mage de l'eau royale. Eh ben, quel épisode! En vrai, épisode assez cool, assez nostalgique, on va dire. Il s'est pas non plus passé grand chose, mais en vrai, moi, rien que de retrouver un peu leur quotidien et tout, je kiffe. Hein. Juste retrouver les personnages. Même si Rodeus, il nous a fait une petite feinte. Il a failli se prendre un petit drama, mais heureusement, c'était juste un quiproquo. Donc tout va bien. Prochain épisode, célébration.